Hello guys, I'm Emema Jane. Welcome to my YouTube channel. Enjoy yourself and stay tuned. Bye. Mu egbe nẹ. Ọmọ, wa ye lori ẹ. Ọ ye vbe mu egbe. Ọ ma dẹdẹ khọ mwẹ na yo ye ye. Ya, egbe ma dẹdẹ kpa mwẹ. Mi ma understand. Wo gha rinmwian mwẹ nodẹ wẹ ne ima khian, wẹ ne ima like gba vbe egbe iku vbe nian na. Ọ khẹke ma khian nẹ, wa khẹke ọse wẹ nọ. Iran khian vbe rhie ọgbọ nian, wa khian wọ ọgbọ. Huh? Oh, mommy, ma dẹ like egbe disappointment na, egbe wa wọ mwẹ. Okay. Oh, mommy, sẹ mwẹ ẹ. Okay, mọ kpa ghi ya rre, ma nọ ghi mwẹ ọse, dọ ma wa ghi gba agbọn evba. Ọni wa sẹ evba ni nẹ ba nian, wa miẹn ọse hia. Ehia wa kpọ. Ma, iran na khian vbe rhie ọwẹ evba khian vbe wọ ọgbọ ruẹn na. Eh? Kọ. Ma gbe ya mu egbe nẹ. Wa mu sẹ. Mo sẹ mwẹ ẹ, wa disappoint me. Ah, ma na. Uwẹ gbe, ma ne gbe wẹ ye wẹ. Try to relax o. Ikpẹ evba ni, wa sẹ evba ni, just go for. Wẹ to mẹ ma. Vbene wa ye na, I wa like ẹre. I ma dẹ need stress ikpia. I wa le iran too much egbe. I ma dẹ need ẹre right now. E stress ikpia. Ah, I ma dẹ stress ne ikpia mwẹ vbe emwa na. I ma miẹn ye ye. Ha, a gha rherhe biẹ ne iran biẹ rrọọ. A levba sẹ evba ne ọba wa sẹ ne ọ wa rọnmwẹ ọdọ. Ọba vbe nian na. Mummy. Vbene iwinna mwẹ ya rrọọ, I i te do mu ẹmwẹ okpia do ba iwinna ne iwinna, ọ ye egbe wọ mwẹ egbe, ọ wọ mwẹ egbe gbe. Aẹn, aẹn, wa ma wa rrọọ vbenian na. A deghẹ te imẹ ma biẹ uwẹ vbe ẹghẹ ne imẹ ya biẹ uwẹ, mẹ gha mọmọ uwẹ ne ọ wan sẹ vbenian na. I gha kha wẹ rhie iwinna o, rhie iwọnọ na o. Ah? Ọ ma khẹke vberriọ ne nian mẹ. Mẹ wa, ẹ wẹ te I gu uwẹ gui o, ẹ wẹ te I gu uwẹ gui. Just take your time, but I gualọ. Ne u rhie otọ rre, ne u mwẹ otọ. Mummy, mummy, wẹ sotọ. Mummy, u ma understand me. Rhunmwuda iwinna mwẹ, ya do mu ọghe okpia ba ẹre. Ọ do ye nọ, I ghi concentrate si, ọ na vbe gha ọkpa. But I ya ta ẹmwẹ na, a gualọ. Emwi ne ọ khẹke nọ mwẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, ne okhuo mwẹ odọ. Ọ ye mwẹ odọ vbe do experience a life, vbene life ye. U khian wa ru sisi, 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 vbene a na wa khian dẹdẹdẹ. Ọ ma ye. Ya rhie ọsẹ nẹ, ete ne a rhie ẹre, wẹ a surprise. A ke gbe ẹre na. Very soon. Ogie wa vbe fe mẹ. De ne ọ ya rhie ọsẹ mwẹ vbe rhunmwuda. Mẹ ma miẹn wẹ miẹn okpia dẹ, ma miẹn wẹ miẹn okhuo dẹ. U yo, u ye, u wa vbe ọse, ma miẹn wa vbe ọse dẹdẹmwẹdẹ. Wa khian dẹ, ọ si do a nẹ mwẹ wẹ. Okpia do a nẹ mwẹ wẹ, ọ do a nẹ, wa na miẹn okpia rre, ẹ i ru khian rre. Ọni wẹ ya wọ. Dia gualọ okpia nọ dẹ na gbe si miẹn na. Nọ ma nọ rre a gualọ. Ya miẹn, ya rhie rre. Ivbi a do surprise wẹ de miẹn rre, wẹ ya o, ya. Ọ miẹn ya rhie okpia rre, ọ rre. Isowa! Isowa! Dafọnmwẹ. Ee. Dọmọ Dafọnmwẹ. Koyo. Dọmọ, bokhian. Ee. Iko na tie wẹ ne ọ ra dee do khuẹn ni, vbọzẹ ne u ma na rre? Dafọnmwẹ, ẹdẹdẹ gu mwẹ gbegbe, I ma miẹn obọ ya rre, I ma miẹn obọ tie a tie rre. Lahọ. Ebotọ nọ kẹre na wẹ ne u rhie rre, vbọzẹ ne u ma na rhie rre? Mẹ ma ghi ebotọ nọ ni khin, ebotọ ya fẹfẹfẹ na wẹ ne I viọ rre, I viọ ya rre nẹ. Dọvbe na ghi gualọ ẹe. Isowa, u ya mwẹ kua. A ru ghẹ ke pọkọ ẹre do gu ẹdo wan. Ẹ? Ebotọ ọkpa ye kẹ vbe obọ uwẹ. Otọ ni, erha ima yan ẹn. A ru wẹ ya ye ne irẹn ya gbẹn ebe ye otọ ni. Dafọnmwẹ, te uwẹ hiẹn vbe yọ na vbe ya kha na nian wẹẹ, otọ ni ya fẹfẹfẹ ne imẹ viọ ebe ẹre rre, ẹ a wa mwẹ yan ẹn. A? Ọ ma, a werriegbe gualọ vbe iko ne u ra dee do khuẹn ni, wa dee. Ebe ni, u make sure wẹ lele ẹre rre. Uhunmwu. Mẹ i mwẹ obọ ọvbehe. Wa rhie lele egbe dee, u gha sẹ evba, u do nẹ ẹgbẹ ọta ne uwẹ nẹ mẹ re na. Uhunmwu, u make sure wa dee rhie ebe ni rre. Do nẹ iran. Ya wa vbe rre, ọ khian oha lẹ ne rẹn to dee. Ma miẹn ne uwa, wa ye na, uwa hia khian wa fe, uwa fe. Iyọkọ wa ya wẹ emwi na. Barrister na lele. U gha te vbe suma mwẹ vbe phone. Exactly. Like, vbene ima ya guan, ọ ya mwẹ ya wa, iro ni wa miẹn direct ma. La, every week invite wa die, die vbene. Oh, a fi ma rọ, a fi ma rọ. Oh. Nọ kọsa nẹ mẹ otọ na wa mwẹ wu sẹ a ni ma. Ẹ i mu. And the family ẹ iran gu mwẹ sinmwi. Ọmọ, nene otọ ne iran gu wẹ sinmwi na, ya i wẹ e document vbe ẹbẹ ya gu. Yes. Document wa. Ọghe, some of the lands, iran viọ document. Iran viọ. But there's this particular one. I ma miẹn document ọnii. Vbene I gualọ ẹre sẹ, I ma miẹn, ma ke nọ ye. Nene otọ ne iran gu wẹ sinmwi na ni, ọ ma miẹn document. I ma miẹn o. And evba sẹ evba, a wa ọyẹn nene otọ. Ẹ kakabọ. And obiẹ ọmọ jẹ. Obiẹ ọmọ. Obiẹ ọmọ. And then, a vbe ya gbẹn document. Oh, good. Nene owa na, otọ na gu ẹre na, the site. Owa, owa yọ nẹ. Play land. Play land. Obiẹ ọmọ jẹ. Yes. Well, ena ọ sunu na hẹ. Ọmwa ne ọ gie mwẹ ma wẹ, ọ i vbene ima ya ru na. Ẹ wẹ anything no concern the property, ima ru ẹre. Okay? So, then otọ na gu ẹre na, ena ọ sunu. Wa i wẹ, eni mu ya ru, a ni ya respect it. So from there, I know where to start. We'll see. We'll see. You know what? See, right now, I feel very busy. You have to get back later. Ah, mommy. Ah, ọmọ. Baby, where? Ah, yo. Oh, why you so stressed up? Egbe ya wa gele wo, maybe ni. Come. Where is your pocket? Okay. Nene lawyer nẹ, yes, oh, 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 oh. Ẹ gha rrie. Oh. Ẹhẹn, vbọ I gha ye? Vbọ I gha ye? Ọ ma, ọ ma, iyayi wẹ ọ winna. Ẹhẹn, ọnii, ọnii, ọ winna. Iran ghẹ ne imẹ te wẹ ne ọ wan wa ne ọ ghẹ ọ wa wan vberriọ ne imẹ ma wẹ iran ga wa nọ. Okay. Ọmọ ma ta na, ọmọ na yọ ga, ọmọ na yọ bẹsẹ, so far ne ọ wa winna. Ọ winna. So far ne ọ gie iwu ẹse o. Ọ ku iran na ne ọ ga ne khian. Gbe wa wo. Ah? Ọ mẹ kọ. Ọmọ na nu ya gba mẹ sa mu kọ. Ile vbe ẹre na. Wẹ rhie evbare na. Kakabọ na. Tufia ọghe mẹ khẹ mẹ. Ẹ, wa ni, ọ mi ile vbe ẹre. Vbene ẹ vbe ye. Ọtẹn. Emwi ne ọ wa vbe ye ẹse ghẹ agbọn Osanobua. Ẹse ne uwẹ vbe ye. Ne ọ rre evba ẹsate ne wa emiẹn ruẹ ba. Ọ wẹ vbe ma wẹ si kẹ sẹ. Ke wẹ ni ti wẹ number one person in Ghana. So, ẹna wẹ keke ni inform wẹ wẹ, ẹ wẹ marriage. You are well married. Of course. You understand? Wẹ khian wẹ marriage. Ẹ, u ma na bu mwẹ iran ji gba mẹ do khama. Ebiẹ pa lọ ma do wa na tuta ma si ẹ, ẹmwẹ marriage mẹ. Ẹ wẹ ni wọ ma ya fẹ ẹmwẹ ni na wẹ ye, wa na rre lawyer na. Keke na, I na miẹn uwa evba ni ọ wa uwa, because we are busy. I ma khama anybody. You were the first person in our cover. So, we go back on now. No, no, that's a very marriage now. Ate na ta na nia, ma, ma wan. O wẹ ghi miẹn okhuo ẹre ra, gba khian ru, wẹ gba khian kẹrẹ ne iran dee, wẹ wẹ ya mu igho ye ọmwa. Mọ sa gba wẹ mọ kpa rẹ wọn, idu ka ma wẹ. Enu akpa mi kai. Yeah, of course, a girl, you know, mẹ girl, you know, they take serious. Iwa ya mu igho ye ọmwa. Okpia! Wẹ sẹ. Ah, emwi ne ọ khẹke wa nọ. A ma bẹghe. A ti wa vbe kpẹ nene, emwi ne ọ khẹke, ne ọ khẹke ne ọ ye. Eh? Ah! I wa ghọghọ nuẹn, my brother. Wẹ sẹ, my brother. Mẹ ro ne mẹ vbe ghọghọ nuẹn so, you know, mẹ nọ khian vbe a ye side, at least wẹ ghi vbe wẹ sẹ nọ ye. Space wa rọ nọ, wa fi sẹ marriage ma ye decide. Ma wẹ gba marriage dọkpa. A vbe wẹ gba marriage dọkpa, mẹ ma yọ uwẹ, wẹ ya vbe yọ mẹ, wẹ ya winna. A wẹ kọkpa. Oh, a fi sẹ marriage dọkpa, my brother. Wẹ wọ wẹ ne wa, wọ wẹ gha vbe, wọ wẹ gha vbe sẹ. Ẹhẹn. Well, so papa no, the lucky girl, wa rọ, but ọna ọkpa ni eko, winna yan, eko lẹga. So papa no gbe so, wẹ vbe na vbe ikun na ya yin. Ọ wa tie ogbe so, ogbe so ikọ ghẹ wa yo. Ọ gha vbe mu, ọ vbe wẹ ni vbe de busy, vbe nọkpa wẹ excuse, excuse mu gha, ọ wa rhie mẹ so. I ma understand, so, wa vbe ghẹ, ya, ọ ma vbe winna, wa vbe zobọ, e ghi vbe gualọ vbe. So, papa nọ, ọni, ọ wa, mọ ni ọni. Ẹghẹ ne u ya ghẹ ne kẹkẹ, because mẹ believe wẹ, iwinna wẹ na, as a professional lawyer nọ khin. Avbe client ne uwẹ miẹn vbe ẹdẹ, irẹn wẹ avbe ikun ne u sẹ ru wẹ. Ah, ẹ te ya wa khuo. Ọ ghi khuo ne ọ mu si, ẹghẹ na, ẹ ghi yo, a yo sẹ vbe okhuo mu sẹ ya vbe mu yo, my brother. Emwi ne a ghi mu obọ ghi vbe ne imẹ ye, ma, wẹ te a yo sẹ vbe uwa ya yo ye owa. Uyinmwẹ, imẹ ghi vbe gbo. You understand me? Ikun na ghi miẹn vbe ẹghẹ na, vbe bu, my brother. Ẹvbo igho, ẹvbo igho, ẹvbo igho, ya wa mu. Uyinmwẹ ma ghi gba nian. Ẹhẹn. Uyinmwẹ ne ọ rrọọ ni, te a ma iran re, a wa ma ẹkpo uyinmwẹ, iran ghi mu, avbe iye ima kpa, ebu avbe iye ima uyinmwẹ na fo. Ọni vbe wọ iye ima, avbe ima, iran mu uyinmwẹ, kevbe iran mu uyinmwẹ nia. Igho na i miẹn na. A ma iran re. Ọ ma, igho ta na, a gua, ima vbe miẹn, a wẹ wẹ vbe gualọ kpa. Ya wa help you, wẹ na. Wẹ i so mama, uwa mwẹ na, ẹ na, ẹ ko se ye uwa mwẹ. Ii, Gloria. Ọ wẹ vbe so mẹ vbe na, ọ wẹ ne I ma ọ ye mọ. Wọ yi na. Ọ mẹ vbe na. Na ya vbe a te a sẹ di wẹ na. Vbene u ma do nẹ, ẹmwẹ na stay ye owa mwẹ. Owa mwẹ vbe gua mwẹ nian. Vbene uwẹ vbe do nẹ emwi mẹ na ẹ ma. Ọmọ yẹn. Wa fo ẹre, ọ sẹ. Kakabọ, ẹmwata. Wẹ sẹ, ọ bọ nian. Ah. Afa. Fade. Te vbene rre na, I do vbe good news, iran rhie card mẹ wẹ, u khian ru marriage. Marriage? Ẹhẹn. How? Where reason eh? I ma understand. Then I ma understand. You know the nature of my job and wẹ ne do mu ọghe okpia ba ẹre. I ya ti copy ẹ. Ah ah, mẹ a ya copy ẹ. Eo, vbene uwẹ ye, ma wẹ ọkpa na, imẹ ye imagine, imẹ ye ho ẹ, vbene uwẹ ya ti copy ẹ, as in vbene uwẹ ya ti ku wẹ, ke marriage, ke iwinna. Yes na, easy na. Wẹ ya wẹ. Ah ah, u ma sẹ evba ni, wa see the bridge, u cross ẹ. A simple thing. Ọma. How, eh? Abi you are disturb wẹ? Ẹ ti ye mẹ te disturb wẹ, disturb wẹ. Sokpan, for now, I ma tete need any stress or any distraction. The marriage, stress. Yes, so, wa see bridge no cross, my friend. How, eh? Mẹ wa rẹn wẹ na rhie mẹ rẹ na, wa na wa ta. Yes, so. Ẹke ni ma, ni ma, ni ma. Ẹ worry, a ma rre. Ẹhẹn, wẹ ne do khama ẹwẹ ya, unu na lele Port Harcourt. So ya relocate, ya rre vbe weekend. Ya na vbe chance mẹ, ma vbe a maybe. I, so Port Harcourt? Mi na kha na, mẹ gba kha. Hey, our family go ma na rọ ẹgba ẹ. Adowo na ẹghe ye mọ sọrọ ẹ, wa rre Port Harcourt. Dọmọ ni ma wẹ yi gbado agbọn, dọmọ ni ma gha ọse ba, I gha nẹ mẹ. Atẹmi gọ. Oh. Ẹ dẹ na mẹ ti mu ẹ lucky ya. Congratulations, darling. Thank you. Congratulations. Ah, why you wonderful? What wonderful? Fua, iva kha na. Igho ma na rọ family move, so I need to go for the job. Wow. Agree, yes. Wa rre odọ na nẹ. Ah, why not? Ẹ ni mẹ fua, wọ ko pass ni mẹ, iji ku ye party. Wa so. Ọ ni wẹ ni do khama wẹ. No. Ọ wa da mẹ sha. Ọ da mẹ. It's all right. Lele mẹ na, pack lele mẹ. Oh, my work. Oh. Yeah. Ena, ena. Mommy. Amen. Oh. Ebe otọ na, I wa zanzan vbe wa sian, mẹ kọkpa ni ma gualọ, I ma miẹn. Ẹmwata? I ma miẹn. Ẹmwata wẹ vbe vbe owa? I ma vbiẹ, I ma vbiẹ yeye, iwinna ebe na ọ wa ya mwẹ vbe wa sian ọse. Oh, ah, I ka tama wẹ, ẹ ya wo wẹ ye ebe na. Wẹ relax. Wẹ relax. E lawyer do lẹ. Family ra. E family ra, ma vbene iran ye, iran de desperate gbe. Ẹ wo ti ma yan. Ọdọ na do ya koko egbe uwọrọ ọkpa na, ne BP ẹ vbe ya hẹ. Ọ mẹ ta vbọ. Suse, e lawyer, egbe vbene case na ye, e lawyer, ọ sẹtin iran do lẹ. Kene wẹ do a worry na, ma understand. Mẹ wẹ te wẹ wa rrie, e gre rrie ọna si ẹ, ma do te wẹ mu do tuẹ, mẹ ọ wu ye. Oyin mwẹ, I gha họn vbe uwa agbọn, sokpan iwinna ebe na ma gu mwẹ ladian tutu. Wa vbe do tuẹ, ya ru ya travel. Madam, ne ọ rrọọ wẹ, eti wẹ ne imẹ kẹla vbe gu wẹ, vbe ya ni ru kẹrẹ yan ni nọ concern ẹmwata wẹ, the success rọ, okay? I mean, allow down wẹ, so we are going somewhere already. So, you know, there are some documents you need. Madam. Madam. Madam, what's wrong? Mẹ wa gu wẹ guan sẹ khama wẹ ne I vbe khian ẹmwẹ moto wẹ. But you were absent-minded. Ẹmwẹ mẹ. Ẹmwẹ mẹ. Ọ wa rhie ọmọ rhie egbe kakabọ. Ọ wa rhie ọmọ rhie egbe. Ah. Ọ wa rhie ọmọ rhie egbe moto na. Mẹ vbe nọ ẹtẹ ye ye ye. Well, madam, you understand. Eh? Egbe vbe na na, erriọ yi. I ka vbe handle cases vbe na nẹ. So, e yo mu obọ, family a wọ ọmwa, a gu ọmwa si emwi, it's always like that. Emwi ne ọ rre wẹ, ẹvbo, vbene I ya ye, ya li kodẹ kodẹ, ya make sure wẹ e case na, u win nẹ, otọ na vbe do a wu. Ẹ i te mwẹ o, ẹtin Osanobua, I gha ya, I gha ya, eh? I ka, I wa explain ima vbene ima rẹn khian sẹ document ya nọ vbe kene ni gather, you understand? So, ọ ma khẹke ne uwa ru ẹmwẹ otọ ni. Emwi ne ọ si ẹre, iran wa mwẹ nian. I ma dẹdẹ vbe ye iran wa mwẹ ni. Iran wicked gbe. Ah. Ori iran ma. You understand, you understand. Ah, what we want to man? We can't tell. Iran vbe cases vbe na, ọbu, eh? Eso sẹ fẹ a do a lu kpakpe ra lu ya, do ya gbọmọ akhọn. Iye ya, eh? Eso kpakpa nọ, wẹ wa relax mind. Wẹ, because of age, wẹ wẹ ye na na, ọ ma khẹke ne u gha ru egbe, ne u vbe do a mwẹ high blood pressure and BP. You understand me? So, khẹke u vbe a la, u vbe a mix up, ẹ i vbe kpakpa tota, u gha ru ọkpa, a ru ọkpa, ọ ma tota nẹ. Iyo wa, o re yo ni, e BP vbe ọ high. So, ọ ma khẹke, u vbe lele avbe ọse, u vbe a lele iran ladian, ọ ma, emwi ọ sunu. U vbe wa wan iran na fo na mu emwi business tọ nẹ. So, at least, let me take you somewhere where you can relax. Everything very okay. Ọ mẹ gbe ogie ne uwẹ gie na, I ma miẹn egbe ogie na vbe ako wẹ, ku bẹnẹ erha mwẹ ya wu. Aro, everywhere wa ma. Abọ ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ ọghọghọ wa nọ mẹ. I can see. Ah! Ẹdẹ ọghọghọ. Ọ wa rẹrẹ wẹ. Wa mwẹ joy. Wa mwẹ joy. Nice, na nice. Abọ. Oh, mẹ hẹ moto vbe baba, wẹ moto do drop vbe baba. Mẹ nọ. Ale. Ọse mwẹ ni barrister. I can see. Go drop mwẹ. Eh? No. Ọmọ okpia ni, very nice. Mama, I wa like ẹ. Imẹ ka vbe gie vbene uwẹ ya gie na. Ọ ye mwẹ wẹ, wa kakabọ like ẹ. Mummy, emwi rọ ne ọ tama mwẹ ra? Emwi rhọkpa i rrọọ. Ọ khian odọ, ya la owa. Oh, take it easy. Ya la owa. Ọ ghe gbe ẹko khian mẹ nẹ. Ọ ma, sẹ mẹ a ye kọ. Oh, yeah, mami make case o. Mami make case. Yeah. I'm so happy. I mean, your mom is a low boy. Ọba ni kí ọdún ma. Ọ̀ya gbèrè gbèrè ní lọ́yà. Maxwell. Mercy. Ọmọ na lawyer. Ah. Wa ka gba egbe a? Madam, ma ka rẹn. Ọkpa nọ, ehọẹn, wa rẹn mẹ sẹ. Hello. How are you? Hello, mudia, ma vbe no mo sẹ vbe na wa yo wẹ khian na, gu mẹ drop you. Now we manage, I'm just coming, manage. Oh, I know. That is the reason why I want to drop you off. Goodness. Need drop you, eh, man. Oh, just. I'm so sorry, okay? Okay, your name, what's it? Ah, no, okay, I can give a helping hand. I can help. I ma need the help you, sir. I ma need the help. Okay, matter. We will see how you. As you can see, a busy road now. Ọmọ kékeré wa yo wẹ hian vbe do ni de ya do a stop here. No, let me just help you. Drop it. Okay. Don't you ask? Jesus. Well, okay. Okay, okay, okay. You can have the number. You can have it. 070 55 84 392. Excuse me, your name? Your name? Te a gu ẹre guan, ima wẹ te gha ọse. Ọ sokpan ọmwa ne ọ ma gha, ẹre ọ mẹ ta yi, ẹre attention mẹ vbe ni guan. So, imẹ surprise vbe sẹ emwa na ma, I do miẹn. I ma vbe ẹghẹ owẹ. Ọ vbe wu uyinmwẹ ne ọ yin. Ẹgui, vbene ọ wa sunu baba na ẹdẹ la. Take care. Wẹ sẹ o. Come. Wẹ, okhuo ni, e case ni gha ru ne ọ ka ẹmwẹ otọ. Yes. Ewu, te Osa, by the grace of God, ọ na gbe ne hẹn. That's good. Ọ winna, ọ wa ghọghọ, ghọsẹ ni yere, ọ ye ma vbe believe ẹre. Ọ na vbe tie mwẹ na wẹ, iran die owu irẹn, irẹn oni owu irẹn, ne ima gba vbe ghọghọ kugbe. Ẹ na vbe bu ẹre ne hia. Ẹ wa sẹ evba ni, u do vbe mu evba vbe. Ovbi ẹre mẹ do vba, ọ vbe ukoko mẹ gha khama uwẹ wẹ mẹ a tie. Wẹ ẹ mu ekọ mwẹ. Mẹ sẹ ọ vbe mu wẹ ne irẹn de busy. Ibi gha ya gbẹga ni. Ẹhẹn. Enu. Ọ de wa be owi iran, ọkpa, ọ na wa mu. Ọ na wa la wa. Ọ wa bu egbe la wa. Ido ghẹ na wa. Wọ isun, ọna ni ye na wẹ ne iran die owi, abi e set up nọ. Ovbi ẹre vbe ye, ah, iye ka ẹmwẹ ghẹ. Emẹ ne wa confuse, emẹ ne wa zẹ mwẹ ni mudia. Mẹ ma ghi ba ebe tota. Brother, gbe wa ta ro ta rre na tẹ vbe, mẹ do ghẹ wẹ ẹ set up. But de te set up nọ. Case ne woman na mu gbe, ẹ gha genuine case. As far as say u lele, u genuine case ne na no win ẹ. Vbe wẹ wa ye vbe bed ye na, tested and trusted ẹ wẹ wa. You get me? O dẹ wo. Ovbi ẹre na dobọ a khuan uyi okhuo rre, wẹ wa ibiẹka ikun na mẹ nẹ rre iran yi. Disappointing spirit rọ lele ni bu khian vbọ, a dọlọ iran yi. Ọ ma fọshọ vbene ọ ye na na, ekẹ iye vbe khin lala egbe. Ọ maybe ekẹ ni ru, vbene ọ bẹ wẹ ne ọ ma ghọghọ bu wẹ vbene ọ bẹ. So, mẹ a advise you, calm down. Any step you get, you really take from now, then you learn from that, eh? From there, wẹ te rẹn vbene a khian ẹre. Ọnii ọ vbe ta mẹ na nia, wẹ, ya vbe, isi iran wa back out. So, ya wo dede. Ọkẹkẹ, Osa wẹ, wẹ, nene wẹ, yes, because maybe ya so, maybe so. Mommy. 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 Bọkhi, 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 wẹ mi wa, bọkhi. I ma rẹn, do ma mu wa vbe lawyer ni ba ye. Yes. I ho ne irẹn, mommy. Ọ mẹ ne ọ kọsa ne ẹvbo otọ na ma gba ye. Mommy, emwi ne ọ kọsa ne ẹvbo otọ wa gba ye. Mommy, ẹgu mwẹ gha rinmwian ni o. Ẹgu mwẹ gha rinmwian ni o. De nu o. De nu o. Wẹ tama mẹ ne uwẹ o na. Emwi ọre wẹ, ne a i miẹn wẹ ibiẹka ne giẹgiẹ, small small boys a wẹ rinmwian. Ẹ mommy, ẹrinmwi uwẹ, ẹrinmwi uwẹ, ne I ma even sẹ ẹjẹ wẹ. Ọnii wẹ wa hu eji na. Ọnii wẹ wa kpokpo yi na, ohan na bu wẹ do mudia ye odaro, ne a gu imẹ guan vberriọ. Ah? Mommy, ẹ answer the gualọ ma. Gu mwẹ. The right ọkpa ne mwẹ ne ọ do ya nọ ọmọ vberriọ ni. Wa ye life mẹ mẹ a? So, ọnii nọ wẹ te uwẹ khama mẹ na wẹ, confirm to mẹ na wẹ, small small boys wẹ wẹ i lele. You want to shut up? Is that it? Keep that your mouth shut. Ẹ nọ mwẹ guọta vberriọ ni, because u dede mwẹ right ọkpa. U dede mwẹ right ọkpa yeye ne ọ ya nọ mwẹ guọta vberriọ. Mommy, mommy, mommy. Mercy, elo ye wa tie si ye, no ba ma yo de network nọ, I ma rẹn. Vbọnii ya concern mwẹ? Vbọnii ya re business mwẹ? Ẹ business wẹ. Ẹ iwinna ne tuẹn etiẹn na mu mwẹ yi. Ẹ rhunmwuda ẹ contact lawyer na. Ẹ, u contact lawyer na, I contact ne ọ wo totọ bẹ. Ish, iwinna ni ọ wa mu wẹ. Ọ si ẹre ne ọ wa mu yo mu rre. I ghi ma vbe lawyer ghe te lawyer de tie mwẹ. Gu mwẹ wa khama wẹ. Te iwinna lawyer, ọ i wa mu wẹ na. Ne gu wẹ ghi tuọ mwẹ vbe owa, gu wẹ ghi gu mwẹ guan vbe owa, u ghi mu yo mu rre, te iwinna ni ọ wa mu wẹ. Iwinna ni wa tama wẹ na. E lawyer ni, ẹ i mwẹ iran wa gẹgẹ a friend. Iran wa kakabọ wa friend. Te tuọ wẹ ya sun uwu, ne u ya sun uwu. Like I care. Ọhọ wọ friend, ọhọ ma friend. So far, ẹ de gbe ye mwẹ lawyer, ẹ de gbe te ẹmwẹ yọ vbe owa na. Because e no concern wẹ, ọ ma i concern mwẹ. Wẹ iwinna ne ọ mu ẹ. Imẹ hia wa friend lawyer ni nian, ma o. Imẹ wa lele wa ladian nian. Du ya wa ya sun uwu, wa ya sun uwu. Ọba va, madam. Emwi iran wa ma vbe kpọnmwẹ Osanobua. Emwi iran vbe ye ẹvbo dọ. Okay, it's okay, it's okay. Oh, madam, ẹ worry, ẹ wa ha vbe gberra dọ nẹ, gberra dọ nẹ. Oh, mẹ ma vbe ghe, mẹ ma vbe tie ẹre. It's okay, it's okay. Iwinna de okay, iwinna ma. Uwẹ. Uwẹ. Madam, madam, sorry o. Wẹ guan ra ọmwa vbe ọ guan? Madam Isowa. Vbe ọmwa mwẹ gu mẹ guan. Is everything okay? Madam Isowa wo wẹ, irẹn wẹ emwi mẹ. Irẹn wẹ ne ima wẹ gba date. No, this is unbelievable. It's unbelievable.